Idāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Puññābhitandaṃvagge āgataṃ Dutiyasaṃvātasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave saṃvatā. Katame cattāro? Svo svāya saddhiṃ saṃvattati, svo deviyā saddhiṃ saṃvattati, devo svāya saddhiṃ saṃvattati, devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Katthañca bhikkhave svo svāya saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti. Pāṇātipātā adinnādānā, kāmesu micchācārī, musāvādā, pisūnavāco, pharusavāco, samphappalāpī, abhijjhālu, byāpannacitto, micchādiṭṭhiko, dussīlo, pāpadhammo, missaramalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ajjhavassati. Akkosakaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpetā hoti. Pāṇātipāṭinī adinnādāyinī, kāmesu micchācārinī, musāvādinī, pisūnavācā, pharusavācā, samphappalāpinī, abhijjhālunī, byāpannacittā, micchādiṭṭhikā, dussīlā, pāpadhammā, missaramalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ajjhavassati. Akkoṭikaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho bhikkhave svo svāya saddhiṃ saṃvattati. Katthañca bhikkhave svo deviyā saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti. Pāṇātipāṭī adinnādāyī, kāmesu micchācārī, musāvādī, pisūnavāco, pharusavāco, samphappalāpī, abhijjhālu, byāpannacitto, micchādiṭṭhiko, dussīlo, pāpadhammo, missaramalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ajjhavassati. Akkosakaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyākkhotā hoti. Pāṇātipātā pativiratā, adinnādānā pativiratā, kāmesu micchācārā pativiratā, musāvādā pativiratā, pisūnāya vācāya pativiratā, pharusāya vācāya pativiratā, samphappalāpā pativiratā, anabhijjhālunī, abyāpannacittā, sammādiṭṭhikā, sīlavatī, kalyāṇadhammā, vigatamalamissarena cetasā agāraṃ ajjhavassati. Anakkoṭikaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho bhikkhave svo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Katthañca bhikkhave devo svāya saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti. Pāṇātipātā paṭivirato, adinnādānā paṭivirato, kāmesu micchācārā paṭivirato, musāvādā paṭivirato, pisūnāya vācāya paṭivirato, pharusāya vācāya paṭivirato, samphappalāpā paṭivirato, anabhijjhālu, abyāpannacitto, sammādiṭṭhiko, sīlavā kalyāṇadhammo, Vigatamalamissarena cetasā agāraṃ ijjhavatati. Anaggotakaparibbājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāgotta hoti. Pāṇātipātinī adinnādāyinī kāmesumicchācārinī musāvādinī pithunavācā pharitvācā samphappalāpinī abhijjhālunī byāpannacittā micchādiṭṭhikā dussīlā pāpadhammā missaramalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhavatati. Aggotikaparibbājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave devo svāya saddhiṃ saṃvassati. Kaṭhañca bhikkhave devo deviyā saddhiṃ saṃvassati. Idha bhikkhave sāmiko hoti pāṇātipātā paṭivirato adinnādānā paṭivirato kāmesumicchācārā paṭivirato musāvādā paṭivirato pithunāya vācāya paṭivirato pharitvācāya vācāya paṭivirato samphappalāpā paṭivirato anabhijjhālu abyāpannacitto sammādiṭṭhiko sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamissarena cetasā agāraṃ ijjhavassati. Anaggotakaparibbājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpetta hoti. Pāṇātipātā paṭiviratā adinnādānā paṭiviratā kāmesumicchācārā paṭiviratā musāvādā paṭiviratā pithunāya vācāya paṭiviratā pharitvācāya vācāya paṭiviratā samphappalāpā paṭiviratā anabhijjhālunī abyāpannacittā sammādiṭṭhikā sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamissarena cetasā agāraṃ ijjhavassati. Anaggotikaparibbājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave devo deviyā saddhiṃ saṃvassati. Ime kho bhikkhave cattāro saṃvassāti. Ubho ca honti dussīlā kataliyā paribbājakā. Te honti jānipateyyo svā saṃvassamāgatā. Sāmiko hoti dussīlo kataliyo paribbājako, bhāryā sīlavatī hoti vadaññū vītamāsarā. Sāpi devī saṃvassati svena patinā saha. Sāmiko sīlavā hoti vadaññū vītamāsaro. Bhāryā hoti dussīlā kataliyā paribbājikā. Sāpi svā saṃvassati devena patinā saha. Ubho tattha vadaññū ca saññatā dhammajīvino. Te honti jānipateyyo aññamaññappiyaṃ vata. Athāsaṃ pasurā honti phāsukam upajāyati. Amittā domanā honti ubhinnaṃ samasīlinaṃ. Idha dhammaṃ caritvāna samasīlabbatā ubho nandino devalokasmiṃ modanti kāmakāminoti. Catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.